Vabbè. Ma chì faci oghje? Scegliemu idem, ghjè veru. Ah, allora ti possu aiutà? Ah, vulinteri, mì. Allora, senti, quì hè tuttu ciò chì ci hè à sceglie. Quì t'hai e to piccule vite, quì e vite à placò, quì e vite à legne fresate, quì e cavicce è infine quì i so chjoi. Ah, hè vera chì tù per ficcà i chjoi sì u più forte, vai. Oh, toi, tu rentres du bar. Ah oui, j'étais au bar, ouais, avec les autres, avec tous les autres. On a bien discuté, on a bien ri, et puis chacun a payé sa tournée. Ouais, bon, ben, jusque-là, tout va bien. Ah oui, je me sentais bien. Je me sentais dans mon élément, je me sentais... Intégré. Intégré, exactement ça, oui. Et donc, je me suis dit, c'est le moment. Et là, je leur ai proposé une partie de pétanque. De quoi ? De pétanque ? Et ils ont tous refusé. Tous. Il y a même Doumé qui est venu me voir et qui m'a dit : « Oh, chez nous, on joue pas à la pétanque, tu as compris ? » Ouais, ouais. C'est pour ça que tu es contrarié. J'ai surtout été contrarié parce que quand ils sont sortis du bar, ils sont allés sur la place. Ils ont tous joué à la pétanque. Ok. Ouais, ouais. Chéri, pour la dernière fois, ici en Corse, on ne joue pas à la pétanque. Ah. Non, on joue aux boules. Aux boules. Aux boules. Aux boules. Voilà. Hein ? Les boules, hein ? Ehi, andate! Allez, andate chì ci site! Bravi! Oh, cos'hè stu tazzu quì, o figlioli? Tazzu, ghjè a corsa di trail! U trail, cos'hè u trail? U trail? Ùn si sente chè quì in paese. Ci hè ancu Via Stella. Anu ancu fattu l'interview di Bonì, anu ancu fattu. Ah, u trail! O figlioli cari, eiu aghju fattu tuttu stu tazzu per un picculu trail di nunda. Tuttu stu tazzu? Oh, sò partuti stamane, piazza di a Chjesa, è sò vultati quì à a funtana, fendu u giru di u paese, è i primi anu solu messu 5 ore. 5 ore per fà da a piazza di a Chjesa sinu à a funtana. Oh, pruvidenzia, nò? È allora, fate megliu voi, arrestate di muntà per a sega à Orlandu. Stammi à sente, eiu, da a piazza di a Chjesa sinu à a funtana a facciu tutte e matine, senza pressà mi, sortu tranquillu, vedu a ghjente cusì, bonjour monsieur, bonjour madame, Antò, fala, andemu à beie un culpettu in cantina, passanu i ciucci, Coco, tiens, te donne la sucette, madame, vous avez vu, hein, je donne la sucette devant vous, hein, c'est pas cachette. Nò, micca à tè ti ne dò micca. Allora, 5 minuti ci mettu eiu, 5 minuti, micca di più. Allora, madama, è dò 5 ore, vai puru chì eiu vado. Vado. Ùn ne possu più. Ouais, o frate, stasera grossa serata. Ouais, j'espère qu'il y aura Dumè, lui c'est un toc de frate, o frate. Cun quale parli? Aspetta, o frate, a mo surella mi parla. Cosa voli? Cun quale parli? Cù Angélique. Angélique? È perchè a chjami frate? Perchè ghjè a mo frate. Ah, oh, chjamela surè, chjamela. Aghju capitu, a mo surella hè gelosa perchè ti chjamu frate. Ma cosa dici? Ùn t'inchietà, ancu tù sì a mo frate, o surè. Ouais, o frate, ce soir on se démonte. Ah, Loulou, ravi de la crèche. Chì hai à surride cusì? Aghju scontru una zitella. Ah, bella. Ùn hè micca male, vedi? Ti sì fatta? Ah, nò, ancu, l'aghju vistu chè una volta. Travagliendu in bar. Allora tènela bona. Sai ciò ch'ella m'hà dumandatu? M'hà dettu chì puderia fà per amore per mè. È chì hai dettu tù? L'aghju dettu, amore per tè, eiu mi sciaccu 10 pierre d'un colpu. Oh, boh, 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 è chì hà dettu ella, oh? Ella m'hà dettu chì hè a più bella prova d'amore ch'ella abbia intesu in a so vita. Oh, boh, boh, allora tènela bona. M'hà ancu pagatu una biera. Ah, và, boh, boh, boh. Tu rentres bien tard. J'ai failli avoir une embrouille au bar. Ah, waouh, quelle embrouille ? Un type, il m'a un peu bousculé. Bon, il a pas fait exprès. Ah, s'il a pas fait exprès. Ah, il s'est excusé. En plus, il s'excuse, alors c'est pas une embrouille. Oui, c'est pour ça que je te dis, j'ai failli avoir une embrouille au bar. D'accord, alors c'est une presque réalité. Une réalité augmentée. Ah oui, c'est comme quand tu rentres et que tu me dis : « J'ai une faim de loup, je mangerai un bœuf. » C'est exactement ça. Et que finalement, tu manges un steak haché. Et que finalement, le loup, il a pas de dents. Oh, chéri. Allora, stu libru vi piace? Nò, per un libru nant'à a felicità, ùn hè n'importa chè, eh. Ah, sicuru, a meditazione ùn hè micca un ghjocu video, eh. Hà ragiò, hè assai più depressivu. Ùn avemu micca lettu listessu libru. Induve ne site? Eh bè, quì sò Campà carpe diem, a chjave di a felicità. Ah, hè u mo preferitu. Gode di ogni mumentu, scurdassi di u passatu senza pensà à l'avvene. Bè, ciò ch'o dicu, hè depressivu. Ùn vecu micca perchè. Perchè chì quandu ti vecu sbuccià e carotte, mi dicu chì gode di stu mumentu ùn hè tantu, nè. È ùn vogliu micca pensà à l'avvene. L'avvene? Chì avvene? Mì, sò cù Luna, ti ricordi? A mo amica partuta in Parigi 4 anni fà, è bè, l'aghju ritruvata nant'à Instagram. Ah, iè, mi ricordu, a bella bionda. Iè. Infine bella, soprattuttu assai machittata. È bè, avà hè maritata è hà duie figliole, un masciu è una femina. Le plat du roi, quoi. Le choix du roi. Iè, s'è tù voli. È cun quale hè maritata? È bè, aspetta, mi manda una foto di u maritu. Boh. È chì scrive? Hè un chirurgu, hè sportivu, cultivatu, spiritosu, raffinatu è ancu in lettu hè perfettu. Chì puffa! Sguassala, vai!